Salam. Selamat hari Minggu mari kita saluhuna jala salam sehat. Selamat hari Minggu mari kita saluhuna huriani tuhatta. Sadarion masuk mahita tu minggu na padua hodung Trinitatis. Naeng marsada ni roha mahita marpungu di ingananon laho mamuji pasangapon di bata. Ala marharoroan siya di batado amorao dohot hamuliaon. Jala ibana panggogomi di saluhutna. Jala guru di ibana do hagugun dohot huaso. Topik ni mingguta sadarion ima dipatibul di bagasan Tuhani. Alani rak mahita massuarahon aigok dihodo ale Jahoba ati bulot dohot hagugun dohot hamuliaon dohot hatongamon dohot puji-pujian gok dihodo tahe nang saluhut na di Banua Gijang dohot na di Tanoon. Onpe ali di batanami madok mauliati mahami tuho dohot mamuji guarmu namar muliai. Marede mahita siya bukede nomor 550 sia ayat sada ayat 2 dohot opat. Mar hite-hite goar ni de bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di perbadia na tu mempalangit dohot tanoon. Amin. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana alai namian rodi saliling-liling na do na mangulahon lomo ni rohaning di bata. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan di bata jala amanami, say urupi mahami asa unang madele hami, ujuroha po gosot tuhami, jala unang magopo hubain hami silehon-lehonmu na dinggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami, tuarta na dihasianganon, lehod di hami haporsyaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akka na porsya diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni dibata di mingguta sadarion ima patik patuluhon do lapatanna. Dang jadi dohonon guar ni dibata yang go soturida lanna. Ai hona uhumna do sugut akkana marsineang di guarna. Ia do lapatan ni i oddo. Ikod dihabiari rohatta dibata jala ikon holong rohatta di bana. Asa unang hita ulu mamurai manang manulun-nulun, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ai dina tarsosak dohot, ditangiang dohot dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata. Atong mangidugugu mahita siat tuhat debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na barto patikmi. Amin. Amuna akadongan na hinahulungan di bagasan
terep doho uduk ni roha tato potima dosa tanagurangi martangi yang mahita. Ali di bata ama anak doho tod di porbadia. Itiki na parpudion tung masay borat do parukilon na huwa do pihami alani pandemi COVID-10 siyaon. Alani do masay gomos utangyakon hami asa gumira masalpu parukilon on sian tonga-tonga nami. Asini rohamma nahu pangasangon hami laho manalpuhon dohot hamonakon parukiloni. Ali di bata nami na marasiroha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang tiga hali hami rotujulum, uhilala hami rikotdo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bahen nahu pasirep hami diri nami sadarion di julum. Jalahu para topot hami, tung najojuddo hami mandibilsian akadalanmu, nabadia songon biru-biru nalilu. Tayunang pailahami siyan julum alani dosa nami ay dang dihalomon roham hamatian yak kapardosa. Alay hamubon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu, sesa masaluhut ageduhon nami dohot pangalausion nami. Marhite-hite pangulo nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Say pahotma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugon nito di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Tongonodo hata ni Tuhan Jehovah, Roma hamu tuau, asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosamu songon abit bunga dap-dap, potardo bahainokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas domuse, hasangapon ma di debata na digijang. Ata ni debata turpuk di minggu padua hodung Trinitatis sadarion
tersurat di Markus 24 mamuka maisian ayat 26 saha rodi ayat 34. Dungi di dokma onma pangalahon ni harajaon ni debata songon pabahin ni halak na manaburhon boni tuhaw mana. Aisyan guguna sa diri di patubu tanoi jumolo hauna dungi biurna dungi emena porhis di bagasan biurnai. Dungi di dokma tuahama pasumanotta harajaun di debata tu dia ma upama hornota alai dung sinaburhon tiburmai tubu gabe tumibo sian nasa ikaw rata dalabal gama dakana pola tarbahid tupidong na martonga-tonga langit marasar di lingguman nai. Alay dang adong dihatahon tunasida so marhite-hite upama alay pulikdo di patorang sa luhut na tusisian na ima sahat na martua ma akan atu mangihon hata ni debata dala naupeopsa. Amin. Tidak kumaha porsiaw ni songon nahina tidak kon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di dibata jahuba hido ama pargugu na suatu dosan natumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba nasasadai imana tinubuon ni si Maria nagabi-gabiya sa to di porbadia adorak so bubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajol ibana di hao pinor silang na mula tubanua turung ditanom na mula mangulu di hari patuluon na manaik di surgu lahudul siya mo di bata Jahoba amanai pargugo na sa tudusani isima ibana pay mamulak sugot tanaon manguhumi alak na mangulu do na mate au porsia dito di porbadia jaladong sada huria na badia huria topan yala Kristen akan na badia do dia sesan ni dosa do dia tayo naman dok mulak mangulu do sugot dangi halang naong mate do dia nguluan na sora suda. Amin.
Dikting Minggu 2 Dung Trinitas 13 Juni 2021. Parjulu warni Minggu tas hadarion ima Minggu kedua Dung Trinitas. Do topik Minggu sadarion dipatibul di bagasan Tuhani. Paduahon parhobas di hari Minggon boy mata jaha di warta. Tulu Dikting namasa Parjulu pilihan tu diakoni sosial sadarion Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada ipatu pahuriatta do papungu pilihan marhite amplop tujolo ipatu pa di parminggon menugut arian dohot potari lao manupahi diakoni sosial ni huriatta tapasahat ma bayan hasangapon ni tuhata. Paduahon dana pengadaan sarana parkir dohot dalan lao magalar tano natinu horni huria bidangna 570 meter kuadrat ima naga be sarana parkir dohot dalan dari koton panitia do dana lao magarar tak parjulu pada 2 miliar Kobartu haputusan ni rabot huria dohot panitia tanggal 22 April 2020 sada. Ya dana lau magarari imam marite janji iman ni sude hurias ruas. Dohot mengalui dana tuduru marhite proposal dohot potiparasian. Alani sinosohon ma tu sude ruas ni huriata asal tatop pemajanji iman tabe. Patuluhon gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP pusat. Gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP pusat lau membantu dana pensiun HKBP pusat marhite pilihan tu potiparasian ngono mah teknisna sudah ruas ni huriata na tarojar rohana dipasa ma tu potiparasian ima dung sidung acara gerejata anon sudah maruas lao tu saping alana di saping do potiparasian na sudah pilihan na pinasahat mai gabi pasu-pasu dohot pasangapon guarni debata pertangyangan wilayah di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 15 dohot tanggal 16 Juni 2020 sada songon nasomal patu paon ni huriata do pertangyangan wilayah namaringanan di gerejaon masuk pukul 20 WIB jalani nisosoma tu sude ruas ni huriata asaria ro mandahoti pertangyangan ni suara Selasa iman dari dohotan ni wilayah Yerusalem Kanaan Judea Sion dohot Galilea jalan nama kasuton pertangyangan ni ima wilayah Sion. Hari Rabu ima nari dohotan ni wilayah Efrata, Bethlehem, Nazaret, Hermon dohot Jetun. Jalan nama kasuton pertangyangan ni tu hari Rabu ima wilayah Hermon. Palimahon surat sian HKBP pusat Mardomu tu tahun pemberdayaan pimpinan pusat HKBP Piara Jatarutung dipatu pada pemberdayaan Bibel Pro tahun 2020 sada nungasidung jalan merdala do denggan alani pesan pemberdayaan Bibel Pro tahun 2020 sada di Jahoma dung sidung tikting nomor 6 ruas napida memuka Minggu sadarion 10 Juni 2020 sada keluarga ni Amata Hendrik Hasudungan Setanggang Inata Irma Boru Purba Perumahan Harapan Jaya 2 Jalan Sungai Batanghari Blok D nomor 84-85 wilayah Bethlehem Pida Tuhuria HKBP Resort Jatinegara Jakarta Tatangnya Komanasida Asagabe Ruas Naburju di Huriai tapi tuhon ruas nahuna RPP
Memuka sadarion Minggu 10 Juni 2020 sada hona ruhut para permahanion pamisangon manang RPP do Erwandi Damanik alamat Jalan Stella Maris nomor 7 RT 8 RW 26 wilayah Jetun alamar Bagas Muse Walu Namoding di hari Selasa tanggal 8 Juni 2020 sada marujung ulu do mata Hilbert Huta Barat umur 50 tahun alamat Taman Titian Indah Blok O2 nomor 12B wilayah Nasaret menadikon inatar rumauli boru lubat tubing do tolu dak danak tuatama namangapul keluarga natina dikonna pasibiahon Konpen Pangulan Nagok Tiki di hari Senin tanggal 10 Juni 2020 sada pukul 9 WIB di HKBP Resort Duren Jaya dipatu pada Konpen Pangulan Nagok Tiki Rap Dohot Keluarga laos dipatu pada pembinaan bendahara resort Dohot Bendahara Huria didohoti situa Donna Boru Tarihoran Dohot situa T Siagian memuka pukul 12 WIB saat Rodina Sidung Parhepengon di Huriata di Minggon Boy Mataja di Warta saldo nikah Huriata do diakoni satu sadarion 52.988.234 pusat 5.740.000 dana pensiun 759.000 untuk pembangunan 1.300.000 sarana parkir dalan 294.337.720 rupiah. Laos ni sosoho matu sude ruas ni Huriata asatakarma pelian bulan atabi. Pilihan permingguan virtual na tupa-tupa di Bagasta dohot pilihan sekolah minggu. Songoni janji imat tabi. Tuatama nama masuk-masuk parhebengon ni Huriata palimahon ulang tahun korop ni ruas ni Huriata nama ulang tahun di Minggon 20 palak para alado dot ruas pasaton selamat ulang tahun hatani di bata nama dok di Podatolu ayah saplonom di tangan siamud do gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dot hamuliaon Cahayama Surat Sian Pusat pesan pemberdayaan Bibel Pro HKBP 2021 kepada yang terhormat dengan perantaran pendeta resort di tempat masing-masing kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa anaknya Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja dan Roh Kudus yang senantiasa memberkati dan melindungi perjalanan gerejanya menjalani kehidupan dan pelayanan di situasi pandemi COVID-19 ini. Amin. Saat ini kita di seluruh HKBP sedang giat-giatnya mengadakan pemberdayaan secara menyeluruh agar kita sebagai gereja Kristus mampu mewujudkan visinya menjadi berkat bagi dunia melalui enabling strategi, pembinaan, pelatihan dan pemberdayaan kita dapat mencapai misi kita sebagaimana yang telah direformulasi pada rapat Majelis Pekerja Sinode atau MPS pada Januari 2021 lalu menjadikan murid Kristus pelaku firman serta mengumandangkan terus-menerus keempat nilai yang kita hidupi yaitu kesaling tergantungan, kepedulian, melayani, dan inklusif. Bibel Pro HKBP adalah salah satu pelayan tahbisan HKBP secara khusus melayani perempuan, anak, dan pemudi. Juga turut mengambil bagian untuk mencapai visi dan misi HKBP. Hubungan dengan itu, maka HKBP melalui Departemen Kononia, Biro Perempuan telah melaksanakan pemberdayaan Bibel Pro HKBP pada hari Rabu sampai Kamis
tanggal 9-10 Juni 2021 di Gedung Raja Potas Lumban Tobing, PH Raja Tarutung. Dan virtual atau Zoom dengan terang tema, aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah. Yohanes 15 ayat 16. Dalam terang pemberdayaan itu, Bewel Pro yang memiliki tempat dan posisi strategis di HKBP dalam pemberdayaan warganya, khususnya kategori anak, pemudi, dan perempuan, harus meningkatkan kemampuannya agar dapat pergi dan menghasilkan buah. Pemberdayaan ini diikuti oleh seluruh Bewel Pro HKBP sejumlah 437 orang yang tersebar di 32 distrik dan lembaga secara on-site dan virtual. Para peserta pemberdayaan mengikuti acara demi acara dengan antusias dan sukacita, mulai dari ibadah pembukaan, laporan ketua pelaksana, sambutan dan pesan-pesan pastoral dari pimpinan HKBP, sesi ceramah tentang visi, misi, dan nilai-nilai HKBP, membangun pelayanan berkualitas, Bewel Pro sebagai pelayan fungsional HKBP, pelayanan kreatif di era 40, pengenalan karakter diri dan karakter unggul atau striving for excellence, Bewel Pro HKBP. Dengan adanya pemberdayaan ini diharapkan Bewel Pro HKBP akan memiliki karakter yang unggul, transformatif, kreatif, dan inovatif dalam melakukan tugas dan tanggung jawabnya di seluruh tempat pelayanan. Pada kesempatan ini, Bewel Pro HKBP terpanggil untuk berkontribusi dalam pelunasan dana pensiun HKBP melalui acara Parhaha Maranggion dengan melakukan penggalangan dana dengan menampilkan tortor dari masing-masing distrik yang dilakukan secara on-site dan virtual. Marilah kita doakan agar kehadiran Bewel Pro dalam pelayanan HKBP di berbagai level dan bidang pelayanan semakin cemerlang. Kita berharap akan pelayanan yang lebih unggul dari semua Bewel Pro yang kita kasih dan hormati. Demikianlah pesan ini disampaikan, kiranya Tuhan Yesus Raja Gereja senantiasa melindungi kita dan menyertai kita semua. Tuhan memberkati. Mulai. Jehovah
Disodohami ale Jehovah akan natinubus ni muda ni anakmu marso barotu bagasmu nabadiai sadarion lau mamuji pasangapon goarmu dohot lau tumangyun hatam nunga dison hami Tuhan naing bikiun nami mas suaram lau mamakulingi hami ganup marsada-sada makuling mahwale Tuhan nunga rade hami dala dongani mahami Tuhan marhite-hite todim to diporbadia. Tangihon mapangiduan nami, mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Oloi mapangiduan nami ho partulo muni roham. Amin. Sialong madita manginang. Mauliate ma barita nauli nagabetrupuk jamita di mingguta sadarion. 5 minggu. Paduahon dung Trinitatis dibuat do sian Pesalmen 20 ayat 1 sahat rodi ayat 10. Tajahama tatangihon ma asal jahahami. Ede sian si David. Sai dia lusi Jehovah maho diari hagogotan. Sai dipatibul goar ni debatani si Jakob maho. Ditongoson matuho panupahion sian bagas habadion jala ditukul ho sian siot. Sai marningot may bana disude akapeleanmu si panganon. Sai talmisma dirohana akka peleanmu si tutungon. Sai dilehon matuho si subut roham jala dipasaut nasa sakapmi. Asa mariaya hita mida hatuaun mi jala mamiorhon tongkol mangasahon goar ni debatatai sai dipasaut Jehovah ma nasa pangidoanmu. Nuaing pehuboto akka natinupahan ni Jehovah miniahanay saya lusan na doibana sian akka langit habadiaon nai marhite-hite akka pangabahan ni hatuaon ni siamunna. Mangasahon hureta dohot hoda do yang gunasida alayang kohita goar ni Jehovah debatat taido itaingot. Martukapan jala martinggangan yang gunasida alay anggo hita tongdo marsi hohot jongjong. Sai ditupahi marajai ali Jehovah saya lusi mahami di ari pangalua-luan nami ido sahatna. Kurian itu hata turpuk tahun manang turpuk naung tajaha di Pesalmen 20 ayat ada saat rodi ayat 10 digowardoon ima songon tangiang pangiduan ni akka bangso manang bangso Israel tu rajana ima dinalaho rajana laho marporang. Jadi dipaborhat dohot tangiang, dohot pangiduan, dohot ucapan syukur. Kamauliateon tuadopan di depata. Dipapungu bangsoi, bangso Israel, songon bangso na pinilit ni debata, lapaborhaton mangalo musuh ni bangso Israel. Jala dang dipangasahon Raja David kuasona kemampuanna mananggogona alai nangpe adong kuasona nangpe adong bala tenterana donganna lau marforang lau madobang musuh alai tongdo nasida mangido pangurupion sian depata tongdo nasida mangido campur tangan
perpangan ni debata. Tong do nasida mangido parlinggoman tian debata. Jala gabe debata di bayan nasida benteng pertahanan di bagasan parporangan nasida. Asa debatado di pangasahon nasida di bagasan parporangan nih. Dang gogona, dang pikiranna, dang kemampuanna. Ala diboto adong do akka hagaleon nang hahurangan nasida, hahurangan di dolma. Alani di paborhat marhite tangiang nasida, marpungu bangsoi. Lau mangidohon tu debata asa anggiat dina marporangi nasida, dina hagogotanina disida, dina mangadopi musuh nasida. Takas debata natipul jala namarhuasoi nagabe madongani. Ido baina didok nakiningan sai dia lusi Jehovah maho di ari hagogotan. Sai dipatibul goarni debata ni si Jakob maho. Jadi hagogotan do bangsoi mangadopi musuh. Musuh naboi laho marporang lau mengancam ngolu, mengancam kehidupan, mengancam ekonomi hanya dopan nasida. Jala dipangiduani asa anggiat ditongos debata sian banua gijang. Anggiat gogo ni huaso ni debata laho madopang musuh nasida. Jala didok musuh enak kiningan sai marningot mai bana disude akka pambainanmu si panganon. Jadi dina marpungui nasida martangiang laos dipasahat nasida do persembahan pelean si tutungon tu adopan di debata. Dina marpungu nasida dada holan martangi yang putih. Alai laos adong dosian ukap ni rohan nasida lau pasahaton sada pelean tu adopan di debata. Dinaung di jalun nasida basa-basa ni debata. Laos ro nasida marsoba mangido tangiang tu adopan di debata. Alai laos disido tong dipasahat ucapan syukur tu adopan ni debata songon tada hamaleteon ni rohana sida tong di pangaramotion depat donganion ni debata alai las disima naing tong pangiduan nasida asa debata tok tong mangaramoti jalana manguluhon mangurupi jalana mangalehon pasu-pasuna tu bangso Israel songon bangso tapi nilit ni debata hidup baina didok nakiningan di ayat opati sai marningot maibana disude akapeleanmu si panganon sai talmisma di rohana akapeleanmu itu tungon sai dilehon matuho disubut roham jala dipasaut nasa sakap mi. Jadi di pangiduani laos adong disi aka rencana-rencana pangiduan harapan-harapan naing si pasahaton ni debata tu nasida aha maharapani molo di paborhat neng lamar porang asa anggiat marhamonangan raja napi naborhat rap bangso namar porangi jala laos saut aka nasi nakapan ni rohan saut nasi nakapan, saut di keinginan, saut di jalo, asini rohani debata marhite hamonangan. Asa dina di jalo nasida hamonangan maralohon musui, gabe mariaia nasida, mariaia ma bangsoi, marolopolo ma bangsoi, marlas ni roha manasida. Ainunga di ponggolhon musuh nasida
Walau taingot rupani dina dijou debata si David lau mamimpin bangsoy marporang do ibana rap dohot halak Palestim jala nagabe pimpinan ni halak Palestim hati hai ima jolma na bolon jala na sangap na tibo jala punya aka alat ima tombak alai Roma raja pemimpin siang tonga-tonga ni bangsa Israel ima halak na petmet halak na met badan alai alam mangasahon debata nasida mangalo si Goliat na boloni kaludo baen ui tajaharupani disada Samuel Hidu 17 ayat 45 alai ni nasi David mamadok halak Palestimi Yaho ro tu au mangasahon podang dohot hujur dohot lob-lob alayang goau ro tu ho mangasahon goar ni debata Jehovah Sebaot debata ni parangan ni Israel aka naniasap me. Jadi raja pemimpin di tengah-tengah di bangsa Israel lau mangalo halak Palestim ima niruhon ni si Goliat ibana ro madapoton ima marhite-hite kuaso ni debata Jehovah hagogoon ni debata dang marhite podang alai kuaso hagogoon ni debata Jehovah Sebaot ido di pangasahon si David manang si Daud ubay na gabi marhamunangan nangpe holan katapel di bayni bana boy pitor mate si Goliat kuasa ala debata mangrupi kuaso ni debata lau madongani dohot madopang musui gabe boy lalu hidup benanak kiningan di dokon di hati dakon ma pabaenan ni debata pangurupion ni debata jala harapan nanaing si pasahato ni debata tunasida ima di ayat pitu nak keningan nuaing pehuboto takas natibul ni Jehovah naminihan nai sai alusan na doibana siya nakalangit habang habadion nai marhite-hite akka pangabahan ni hatuaon ni siamunna ipatorang mamusay di ayat walu bahwa musuh naniadopani di do bana di pangiduani mangasahon hureta dohot podang iyang guna sida alai anggo hita goar ni Jehovah debata taido ita yang nyop jadi sarupa manak kiningan nah hina tahun ni sada Samuel Hidu 17 ayat 45 jadi mangasahon goar ni Jehovah debata gabe boy nasida marhamunangan taida naki didokon mar hureta do nasida hureta ima songon sada alat di perporangan alat transportasi nalahu pakion nasida lau marporang alai nasida pamar pedala pakdo alai buasa boy nasida marhamunangan puasa boy nasida malua sian musui sada donak kiningan ima ala mangasahon gogo ni debata nasida gabe boy nasida hot jongjong dang mahua boy nasida hot jongjong di mana kiningan di ayat walu tukapan jala martinggangan anggona sida alai anggo kita tongdo marsi hohot jongjong sai ditupahi ma rajai ali Jehovah sai alusan nami di are pangalualuan jadi harapan sudah hita na mangulu manang napungudi son Dedo hita saya menginginkan hamunangan, ya
mengharapkan hamonangan tian aka musuh. Kalau sonari aha mamusuh dihita, hamu aka manginak. Musuh ta di partikianon, ima COVID 10 sia. Nama cai ragat dopen waing. Ima musuh ni Portibion, sudah Portibion termasuk nang negara ta berusaha nang pemimpin Bapak Jokowi laho menghempang mana memutus mata rantai ni COVID 10 sia. Nang pe nunga adong nian vaksin jalan nunga torop halak nahona vaksin alai tong dope taida macai ragat dope musuh tai. Di perhadapan dope hita tu namar habiaran asa unang tunghona COVID. Jala di wartahon pamareta asa selalu hita memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak, unang berkerumun. Jala molodang perlu unang lau tu luar. Asa boy sehat, fit, imun tak kuat. Ale gudang do halak nuaing lengah di situasi i. Dang tinggil manang dang dioloi hata ni pimpinanna manang hata ni pamareta naung menyuarakan asa boy hita sehat unang terpapar. Udang do halakna melanggar. Dang taat tunduk tu ahanannya turhon ni pamareta. HP nunga didok di buku tabi belon ikon uduk do tu panggonggomi namar sahala. Akar raja pemimpin naung tinodo di debatana sidak lau mengarahkan lau padimudimuton masyarakat, lau mengayomi masyarakat asa tung sonang jala makmur. Bangsoi alai gudang do aka nama ngalo. Ya, gudang do halak nama ngalo. Unang lau merlibur, nina lau do merlibur. Mula siani gabe buhama gudang ma aka na terpapar. Omma perlu singot-singot dihita marhite turpuk taon. Dina mangadopi hasusaan hita. Ya, dina mangadopi hagogotan hita. Marmacam hagogotan ini marhite sahit, marhite parukilon, marhite tangtangan, nanya dopata, marhite ekonomi. Kudang akah nata adopi, mabe kita tergogot. Mabe kita dang marhosa, hapusohan pakilalapa. Sadano na pinengot na marhite tupukonak kiningan. Bangso Israel dohot rajana ima Raja David na memimpin hati hai lau patuduhon sada tiruan di bagasan ngolu niaka bangso radena sida ro marsoba tu debata pasahaton pangidoan asa tung diramoti nang pe mangadopi situasi kondisi nama cai paet marhite COVID-19 dot aka ekonomi nasoboy do PA dengan alai ikotoktong do hita marpos ni roha tu debata debatado parlinggo mata debatado gunung batuta ibanado kota bentengta ibanado mangalinggo mihita asa moloro hita tu gereja unang mabir asal tak pakai protokol kesehatan, buasa ia marpesta hita mabiar, dang mabiar, lahu hita merdalani dang mabiar, hape rotu gereja mabiar, hape nunga diatur hon pamareta molo tapake do, olo hita diatur, jala di buku Bibel TP di doi, boido hita malua asal taat di aturan protokol kesehatan. Jala toktong hita marua martangiang tu debata pasahaton nguluta dirita asa dilinggomi hita sian ragam
niaka nama ben hita susah. Jala molo petung diperhadapkan hita tu si alai mampu hita ala adong ise pangalualuan adong na sun gogo mangurupi hita. Jala edetai pe di do di edetai tung halak na margogo si partangyangi do pe si taono dangolo talui konstitutur rohana. Tuhan nama naluhon sude pangalui. Ido naing dipaingoton asa toktong kita bersandar tu debata manang pasahaton ngoluta tu adopan di debata jala tapangido dia kapangido atta jala laus ido naing dipaingoton tu hita asa rap hita mangidohon tu adopan di debata asa angget kopi 19 sonwian hatop selesai sian hita sian negara tahun asa boy hita muse bebas jalan boy hita nyan dang polamar masker molo asi rohani Tuhan molo sudia hita mengidohon tu adopan di debata di bagasan uduk do serep ni roha mengidohon tu adopan di debata songon turpuk tahun boy do hita paluaon ramotan jala boy do hita lewat sianaka para sahitoni jala molo ta adopi pe boy hita malua sian COVID-19 sia alan itu di bagasan turpuk tahun manang AHP nama baik kita rupani hapusohan manang hagogotan di bagasan ngulut tahun ingot ma debata tuk adongane mangurupi paluahok kita jala tak jalin mahubungan nadenggan komunikasi nadenggan rap dot debata marhite tangiang dohot pujian songoninang ucapan syukur marhite pabaenan pasahat peliat tatu adopan di debata ala naung diramoti kita boy hita rotu bagas zeron ala ni pangaramotion di debata boy hita sukses umpamana di ulauta boy hita malua sian aka nata pikiri manang dapot nata jalahi ahadoi basa-basa ni debata doi alani patut hita toktong sai uduk di bagasan serep ni roha maradopon debata jalalas idona kiningan naung dipalua hita di bagasan Tuhan Yesus Kristus mangerbang barita nauli barita hata ni debatan nagabe menguatkan saluhut halak na porsea di ibana asa anggia toktong di pasahat nguluna tu debata di naung pinaluan itu hata Tuhan Yesus sita Yesus Kristus songon sadatiruan tong menghadapi situasi kondisi hamaolon hapaeton alani dosa ni jolma alai diolohon di bana doi gali monang doi bana jala talu do huaso ni simbolis naboi rongom alani hagugoon ni debata laus ido naing dipaingoton nang tu hita mangasahon huaso ni debata hita boy hita malua sian ragam aka hamaolon nata adopi di pardalanan ni nguluta di Portibion jala ikotoktong mahita lau pajono kodirita tu adopan ni debata asa gabe marsangap maibana marsangap ibana di bagasan panggumitun ning uluta alana toktong kita madai dengan bahasa ni debata pangurupion ni debata jala gabe marsangap gabe tapatibul goar ni debata di bagasan panggulmiton ning uluta saliling di pardalanan ning uluta di Portibion samolo berhasil hita taingot ma basa-basa ni debata doi molo marulang tahun pe hita basa-basa ni debatadoy ditabahon umur di hita basa-basa ni debatadoy alani ikon uduk mahita laho pasangapon goar ni debata saliling mangulu hita di Portibion asa anggiat marsangap ibana jalalas ido nang tiruan napi natuduhon ni par pesalmen Raja David di bagasan Tikion asa toktong kita laho pasahaton aka sihol ni rohata tu adopan di debata gudang do aka nata hasihol yate aka manginang gudang do nata hirim
Gudang donata harapon nanaeng si pasahaton ni debata tu hita. Alanita pasahat bay di bagasan hapor siaon na mangulu. Tuadopan di debata marhite. Toktong nauduk hita mangului hatana. Jala tajalin komunikasi na dengan rapdo debata saliling di Portibion. Asa dapot hita ma. Aha nata sakapi. Aha nata hirim. Leanon nama di tiki halehetana. Sai tuhata matoktong namar gogoy hondohot namar masu hita jalan na manogu hita marhite tod di porbadia gabe tongon guarni mingguta sadarion ima di patibul di bagasan tuhane toktong mahita mar iya marlas ni roha ala naong marhamonangan Yesus Kristus paluahu kita jala hita pe toktong semangat maka monakon Yesus di bagasan nguluta saliling di Portibion. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami moliate marohanami diho di kesempatan arisadarion marsaur hame rabdoto marhite barita naulim Tuhan nau kubike hame. Asa anggit toktong hami Tuhan pasahatto diri nami tuho dina mangadopi ragam nya kahamaolon hagugutan hami di Portibion. Asa hotok tong hupangasahok kami gogo ni huasomi toktong huha porsyai hami jala todim na badiay toktong namar guguihon hami gabetaw hami toktong Tuhan marsaor rap dohot di bagasan tangiang pamujion dohot di bagasan pasahat pelean tuadopanmu ala na kujalo hami akadenggan di basam dohot asini roham holongmu na balgai marhite-hite pakokopon ni muda ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami gabi malua kami Tuhan sian ragam ni kahamolon sian ragam ni hadusaon nami nang laos di patikya nonpe toktong do kami mangido tuho asanggiat paluaonmu kami Tuhan sian puaso ni sahit na masa di partikyanon ima covid 10 sia naso redado pe Tuhan sian Portibion alay mangido mangilik mahami di bagasan sadarion, bagasan uduk dohor serep ni roha. Asa anggiat salpu ma ali Tuhan bainonmu sahit covid 10 sia. Asa anggiat boy Tuhan bebas sami lau mamuji pasangapun guarmu na badiay marsaor rapdot dongan nami saha porsiaon rotu bagas joromon. Tuadong penghalang di hami. Asa anggiat boy hami Tuhan odop ro marsoba tuho. Tuhan pargugoi manang pamareta nami. Tian Bapak Presiden Jokowi sahatu RT RW. Naong pinilitmu nasida Tuhan gabe pemimpin di tonga-tonga ni bangsa dot negara nami. Urupi nasida ali Tuhan. Asanggiat margogo nasida Tuhan laho pademakon dohot mangalehon saluhut akan narikot di ngolu masyarakat Indonesia. Taboy na sida Tuhan gabe pemimpin na marhabiaran marado pokok. Songoninang pemimpin di tonga-tonga ni Huriam HKPP naong pinilit mo toktong. Kanapo som sahat ro dito kaparhalado ni Huriam. Parohay jala ajarin na sida makobasi di tonga-tonga ni Huriam. Lau manangyak ko toktong karuas songoninang ka na di bagasan padilean ka na di bagasan parsahiton asa toktong nasida Tuhan di bagasan haserepon dot hapengeton dina mga dopi taluhut akan masa lasong ni Tuhan ang ruasmu na di bagasan parsahiton homa Tuhan na mga leon hahipason di nasida na di bagasan arsak ni roha sayhor na mga puli nasida saluhut na hotoktong na manggonggom saluhut na ruas ni Huriam HKBP Harapan Jaya sian namet mesahat rudi nama tua ngomi manasida asa marlas ni roha Maria ya hami Tuhan lau mamuji pasangapon guar muda badiai nama ulang tahun sadarion say homa toktong nama ngalehon pasupasum dohot serep ni roha panguluyon marhau dukon marado pokok nang dinalau mulak Tuhan saluhut ruas musian bagas soromon ramoti ma sahatu bagas nasida be soda hurang manangaha
Saboi hami pajupang raplot keluarga manguduti nang akaulon nami sadarion. Di bagasan lasni rohanang hai pason. Tangihon ma Tuhan, tangiang pangiduan nami, mangasahon goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, oloi ma pangiduan nami hobar tulomuni rohang. Amin. Marede mahita muse laus tapasahat mapelian napaduahon, ima tu diakoni sosial huriata marite amplop dohot tu pusat HKPP. Somuninang tu pengadaan jalan. Sai dipatibul mahita di bagasan Tuhani, ala natinupahan ni Jahubado namini hanai. Mangasahon asini rohani Tuhata, borhat mahita madalani ngulutta siganupari, nangpe ikon mangadopi dope hamaolon alani COVID-10 sia,
alai pos marohata di pangaramotionna jala di pasaut nasa sakapta. Tatangnya kon mapeleata tu adopan di debata martang yang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut si leo-leo na denggan dohot nasa ulibasa na moliutus hupa saat kami masih anani lehon mitu kami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di julom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar haseak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni si leho-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai penarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Bonotongon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala di pasaor honma damena tuto ditabe. Kami saluhut parhalado na melayani di bagasan minggu siangon, madok tuhita saluhut na pungon, selamat hari minggu ma dihita saluhut na. Shalom.